pissenlit. Et voilà. Au tout début du bout du monde, il n'y avait pas de soleil et pas de couleur, pas de musique et pas de chant, pas de joie. Les jours ressemblaient aux nuits, les nuits ressemblaient aux jours. Des jours et des nuits, toujours gris. Il existait un royaume où tout était organisé, rangé, cadré, surveillé, contrôlé, examiné. Rien n'était laissé au hasard, et encore moins à l'imagination. L'imagination. Quel mot étrange. Savait-on seulement ce que cela voulait dire? Dès la naissance, tout était décidé. Enfant de meunier, tu fabriqueras la farine. Enfant de soldat, tu feras la guerre. Enfant de tisserand, tu tisseras des draps. Enfant de servante, tu serviras les riches. Enfant de berger, tu garderas les moutons. C'était ainsi, et pas autrement. Ainsi, le voulait le roi. Ah, le roi.
Lunéenne. Elle était promise depuis longtemps au grand seigneur. Le grand seigneur, c'était le prince du royaume d'à côté. On l'appelait ainsi, même s'il était petit. Et dans ce pays triste et terne, quand on naissait princesse, on devait épouser le grand seigneur, même s'il était vieux et méchant. C'était ainsi et pas autrement. Les noces devaient durer 3 jours. Et la tradition voulait que tous les villageois se réunissent dans la cour du château pour célébrer l'événement. Ce jour-là, le jour où commence cette histoire, c'est le premier jour des noces. Boulanger, bûcheron, laboureur, forgeron, lavandière, tailleur de pierre, raboteuse, charpentier, bergère et ramonneuse, tous sont au rendez-vous. Hommes, femmes, enfants, tout le royaume est là. À l'intérieur du château, la fête a commencé. Une fête sans rire et sans éclat. Les invités mangeaient, buvaient, puis mangeaient encore, buvaient encore, puis remangeaient, rebuvaient, puis Lunéenne s'ennuie. Elle regarde le grand lac qui dort au pied du château. Et dans ce pays gris, même le lac semblait sans vie. S'est mis à jouer. Lunéenne entend cette chose étrange qu'elle ne connaît pas. Des sons étonnants et très agréables à son oreille. Elle voit dans la cour Solila chanter. C'était une chanson d'amour. La princesse ressent alors des émotions nouvelles. D'abord comme des frissons qui la picotent, d'un courant d'air frais qui la secoue. Une
tête aux pieds, puis des fourmis dans les jambes. Et s'aperçoit soudain que tout le monde s'est tu à l'écoute de Solila. Tout le monde est sous le charme. Sauf le roi et le grand seigneur qui parlent politique. Ils parlent très fort, insensibles à ce qui se produit autour. Car dans la salle du château comme à l'extérieur, chacun est fasciné. Les notes diffusent des couleurs, des odeurs de miel et d'épices, de fleurs et de sous-bois. Les gens rient et pleurent à la fois. Luniel sent que les sons résonnent en elle. Elle fait un rêve, le plus beau des rêves. Sans même s'en rendre compte, Luniel commence à se balancer, puis elle court danser au milieu des villageois. À l'intérieur du château, en quelques secondes, les invités bondissent entre leurs tables pour danser à leur tour. Du jamais vu. C'est à ce moment que le roi prend conscience de ce qui se passe. Trop tard. Solila a entraîné Luniel dans une folle farandole. Et le grand seigneur rouge de colère voit par la fenêtre sa promise danser avec un inconnu. La situation est grave. Le roi se rue dehors et hurle de sa voix de roi. Une voix terrible. Toute la magie disparaît. Cet homme au cachot. Père, je vous en prie, il ne fait que chanter. Laissez-le repartir. Ne laissons pas ce saltimbanque gâcher nos noces, mon cher. Laissez-le repartir. Soit. Mais que cet homme disparaisse de ma vue à jamais. Qu'il soit renvoyé, chassé, expulsé, banni, exilé.
Les gardes reconduisent Solila aux portes de la ville. Demain, tu seras ma femme. Si je revois un homme te toucher ou même simplement te parler, je me ferai un plaisir de ne lui faire regretter. Ce soir-là, des larmes roulent sur les joues de la princesse. Hantée par le visage de Lunéel, Solila reprend sa route avec regret. Les gardes se moquent d'elle, l'insultent et la poussent dans la boue, refermant la porte derrière elle. Ils ne l'ont pas reconnue. La voilà dehors. Elle marche pendant des jours, pendant des semaines, pendant des mois. Elle est fatiguée, elle a faim, mais l'espoir l'accompagne. Elle tente de se souvenir de la chanson de Solila et chaque jour elle exerce sa voix. Une voix endormie qui n'a jamais chanté. Un jour, elle parcourt une forêt lorsqu'elle entend Elle reconnaît Solila qui joue et chante pour un groupe de villageois. C'est beau, mais la magie n'opère pas. Solila est triste. Sa musique manque de flamme. Lorsqu'elle unit sa voix à la sienne,
diffuse à nouveau couleurs et parfums. Elle rayonne, pétillante et mystérieuse. Encore plus fou furieux, le roi et le grand seigneur envoient des assassins.
Ce que le roi et le grand seigneur ignoraient, c'est qu'à chaque fois qu'un soldat, un espion ou un assassin s'approchait de Lunéel et Solila, le pouvoir de leur musique était tel que... Stoppés dans leur élan, ils écoutaient comme tous. Ils oubliaient leur mission, réalisaient soudain que leur vie était ailleurs et ils ne revenaient jamais au château. Certains sont devenus aubergistes, d'autres fermiers, sculpteurs, potiers. Le roi, devenu complètement fou à force d'être furieux, ordonne alors à son plus grand sorcier de créer un enchantement afin de piéger les deux amants. Alors que Lunéel et Solila croient marcher en direction d'un paisible village, le paysage autour d'eux se trouve. Ils se retrouvent devant le château du roi au pied des remparts. Solila ne se défend pas lorsque les gardes se ruent sur lui avec des cris sauvages. Il ne bouge même pas quand on le couvre de chaînes. Il se contente de regarder Lunéel avec un sourire. Un sourire plein d'amour. Qui rend furieux, fou furieux, le grand seigneur. Mais dans les yeux de Solila, Lunéel peut voir la tristesse pour la première fois. Elle, est enfermée dans la plus haute tour du château. Séance tenante, a dit le roi fou furieux fou. Par la fenêtre, Lunéel peut voir le lac au pied du château. Le lac sur lequel on construit un bûcher. Un bûcher flottant destiné à Solila. Un soir, le grand seigneur vient lui rendre visite. Il ne reste pas bien longtemps. Juste ce qu'il faut pour lui annoncer qu'il se marierait aussitôt après l'exécution de Solila. Juste ce qu'il faut pour savourer la panique qui s'est emparée de la princesse. Lunéel ne dort plus. Le jour, elle regarde impuissante la construction du bûcher. Et la nuit, elle pense avec terreur au sort qui attend Solila. Un matin,
elle voit une procession de torches. Un serpent lumineux qui se contorsionne depuis la prison en direction du lac. Elle sait qu'à côté d'une de ces torches se tient Solila. Elle se met à chanter. Et sa voix se perd dans le morne matin. D'abord doucement, puis de plus en plus fort, elle entend Solila qui lui répond, mêlant sa voix à la sienne. Dès ce moment, tout bascule. D'abord, d'autres lumières s'allument sur le passage du cortège. 1, puis 10, puis 100. Puis elle continue à chanter. Le cortège enfle. Des dizaines, des centaines de torches. Des dizaines, des centaines de villageois descendent dans la rue attirés par la mélodie. Il continue à chanter. Petit à petit, Solila se rapproche du lac. Il continue à chanter. Quand les gardes font monter Solila sur une barque, toute la ville est là. Il continue à chanter. Il y a ceux et celles qui écoutent, puis il y a ceux et celles qui protestent. Non, il continue à chanter. Les gardes attachent Solila au bûcher. Non, il continue à chanter. Les gardes abandonnent Solila sur le lac. Non, ils ne sont pas venus assister à l'exécution. Il continue à chanter. Un garde tire une flèche enflammée. Non, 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 non. Il continue à chanter. Quand la flèche atteint le bûcher, Lunel et Solila chantent encore une fois. Quand la flèche atteint le bûcher, tout va très vite. Lunel enjambe la fenêtre et saute. Elle se métamorphose en une spirale argentée qui tourbillonne en tombant vers le lac, tandis que Solila se transforme en une petite multitude de petites sphères d'or qui montent vers le ciel. Au-dessus de l'eau, ils se rejoignent, fusionnent un moment, et puis s'envolent. La voix des deux amants résonne encore entre les murs de la ville. Une sphère blanche, argentée, apparaît dans le ciel, se reflétant dans le lac. Une douce clarté se répand. La population crie au miracle quand, sur l'horizon, une sphère jaune rayonnante commence à monter dans le ciel. Irradie le monde d'une lumière nouvelle, donne des couleurs aux choses. Sa chaleur réchauffe la terre, un printemps se lève et les gens se sentent heureux. Et depuis ce jour, chaque matin, Solila apparaît dans le ciel au moment où la lune le quitte. Et quand le soir lunéel réapparaît, c'est le soleil qui se cache, laissant derrière lui une multitude d'étoiles qui accompagnent Lunéel dans sa nuit. Et jusqu'à la fin des temps, ces deux amants se croisent matin et soir, sans jamais pouvoir se trouver. Sauf certains jours exceptionnels et très rares.
Ces jours-là, Lunéel et Solila se rejoignent, plongeant un moment le monde dans un jour sombre, sans soleil et sans ombre. Un jour triste et terne, rappelant ce qu'était le monde avant. Sans musique, sans couleur, sans joie, sans amour et sans imagination. On dit ces jours-là que le soleil et la lune s'éclipsent et ils s'aiment. Le temps d'une chanson.